yintoni influence? Yeah, camera phela kapha. Okay, ithi ngentsikelelo yabathethe siyaphakanyiswa isixeko. Ngomlomo wangendawo siyahleleleka. Hallelujah. Amen. So, egama uthi ngiyabona influence. Hallelujah. Yeah. Lichaza ukuthi yabathethe. Hallelujah. Amen. English elagama xa ichaza yonke ngegama eliyi-1 yintoni? I-influence. Hallelujah. Amen. So asizukashumayela kakuhle ngenxa apha. Hallelujah. Amen. Iyangcwele kwicula. Amen. Amen. But ke sozama. Hallelujah. Amen. So lezi kamera yakho siyabuya. Hallelujah. Amen. So ngawuthi influence. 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 Hallelujah. Amen. So ithi iBhayibhile isixeko singakwazi uba sonakaliswa ngabantu abane-bad influence. Hallelujah. Amen. Okanye sisikeleleke isixeko sibe sihle ngenxa yantoni? Ye-influence. Hallelujah. Amen. Okanye abantu bonakale babe wrong ngenxa yantoni? Influence. Influence. Hallelujah. Amen. Okanye babe right balungise nokuhlala nenokisi nesithi kwesixeko ngenxa yantoni? Influence. Influence. Hallelujah. Amen. So xa kuthiwa ngoku intsikelo ingakhona ngenxa ye-influence esuka kwinceba kaThixo isixeko sibe sihle. Hallelujah. Amen. But kule siyakwazi uba overthrown sigxekeke sihleleleke ngenxa yabantu abanomlomo orongo. Hallelujah. Amen. Umntu akakwazi uba nomlomo orongo engena bad influence. Hallelujah. Amen. Ukuze umntana onakale wonakalisa yi-influence yabantu abarong. Hallelujah. Amen. Umntana xa umluleke kakuhle umqeqeshe kakuhle emveni koko ubone ngayese erongo ufumene i-influence etheni erongo. Hallelujah. Amen. Okanye umntana kade engathukisi emamela engaqumbi xa umshawutile engakhathazeki eluleka emamela ethobeka. Amen. But ubone ngayo xa umngcolisa ngosenomsindi kanti ufumene ntoni? Influence. Hallelujah. Amen. Okanye uve ukuthi umntana ubethe umama wakhe kanti ufumene i-influence uba umzali uyabetha xa engeva. Hallelujah. Amen. Ufumene ntoni? I-influence erongo ngaphandle. Hallelujah. Amen. So ndibuhlungu nje uba le miculi ngqo, otherwise ihlabathi selonakele kangaka nje yintoni? Influence. Hallelujah. Amen. Abantu sebesindisiwe nje influence. Hallelujah. Amen. Ithi mose iBhayibhile akekho umuntu onothi uThixo akekho abe ene-influence kaThixo. Amen. Uthi uYesu ukhona kuba ene-influence kamoya oyingcwele. Amen. Hallelujah. Amen. So that means once umuntu abenento wrong ayithethayo ufumene i-bad influence. Once abenento right ayithethayo ufumene i-good influence. Hallelujah. Amen. So i-influence yinto enjengoba uthetha nomntu Amen. ungakhange umnyanzelise, ungakhange uxabane naye, uthetheze kahle naye, but lento uthethayo ingene kuye kanti influencile waba under your influence wade waba njengawo. Hallelujah. Amen. So singatsho ngoba ivangeli liqhutywe ngayo i-influence kamoya oyingcwele. Amen. Hallelujah. Amen. So nomntu owonakeleyo ufumene i-bad influence esuka kuSathane. Hallelujah. So ihlabathi okanye ilizwe licontrola ngantoni? Influence. Hallelujah. Amen. Yisho mna i-influence yendlula i-character. Umntu yakwazi uba ne-character good e-right. Amen. Ade chapha agalelwe i-oil ye-influence onakala. Amen. Amen. Umkhulisa werathi abe mhle abo wahlala euniversity
afike kune-university influence afane neye-university naye. Amen. Amen. Asuke esenkref e-right esazi izinto zonke zasemaXhoseni e-right nyanyani. Nafike Kapa abe ngathi kudala wahlala eKapa. Amen. Amen. Ubona esefana neMalawi naye akasenamazini. Amen. Amen. Kanti ufumene influence eMalawi. Amen. Hallelujah. Amen. Ubhaka sengena ecuba apha endlini kanti ubona neMalawi angena atshaya icuba phambi kwabazali bawo. Amen. Amen. Ufumene influence yamakhaladi yengaphele ke efana nabo abe nawe ekhulise kakuhle. Amen. Amen. So lento kuthiwa yi-influence inamandla. Hallelujah. Amen. Inamandla i-influence ijika isimo sesixeko sonke. Hallelujah. Amen. Isixeko sithi besisihle ubhaqe ngabantu sebegrumba indlela le bekufanele bahambise imoto zabo kuyo. Amen. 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 Kanti i-influence yetoyitoyi. Amen. Amen. Anikwe umsengu uba makamane ezinceda kuye. Yeke laa msengu ngatoteya awuthise. Amen. Kanti ufumene i-influence yantoni? Yesitrata setoyitoyi. Amen. Amen. Ngomso athi umasipala akasebenzi, umasipala akazikhuphi iinkonzo, kodwa ngenxa zikhona uyazigcina kanti u-influence yi-crowd ngabantu abaninzi. Amen. Hallelujah. Amen. So influence izidestroy isixeko siphele tu. Hallelujah. Amen. I-influence iligqiba ibandla liphele tu. Hallelujah. Amen. Okanye kuthi oomama bayi-20 kubekho i-1 on a bad influence. Amen. Athi umama ubani ngiyambona lokho ingathi ngoku usiphathe kakuhle kule nkonzo. Amen. Nasoza lawo tu wena uzofuna kanti ufike nawe ube ngapha kuye. Amen. Uyaku-influence ke ngokuba suphinde umthobele ngoba because ungabanzi kunawo ngeminyaka. Amen. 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 Awunova ngomntana ongaka ukunde kudala wena wathatha uthatha izolo. Amen. Amen. Uthe shala umntana ongaka kanti uyaku-influence basuphinde umamele umntana ngathi kunenziwa athi lokube neminyaka embalwa. Amen. Ngenxa sinomnyaka embalwa esindisiwe, ngenxa sinomnyaka embalwa etshadile, ngenxa sinomnyaka embalwa ezelwe. I-influence erong ikhangela noba yintoni emntwini. Amen. Amen. Kuthi hayi wangade akafundanga nje somamela yena enzani. Amen. Kini umfundisi nguna-certificate. Hayi esinokwazi loo nto leyo wena uyaqala injalo umapho kanti uyakuthini uyaku-influence. Amen. Amen. So namhlanje uThixo uthe masithethe ngendaba yantoni ya-influence. So nawe ndifuna uba xa uphuma ngalaa mnyango ujike uyijonge ufike ibhaliwe phaa kooMateyu intona ndihlunguza uba enye iibhayibhile zesiXhosa zithethi ngolu hlobo. Amen. Amen. But enye iiveshini okanye iibhayibhile zesilungu zichaza kakuhle phaa kooMateyu. Hallelujah. Amen. Uthi he said to them, how is it then that David under the influence of the Holy Spirit calls him Lord? Ithi kwathini uDavide athi phantsi kwamandla kaMoya Oyingcwele athi uThixo wam lo. Amen. Amen. Nami uDavide uza amnini uThixo wayesiva amandla kaMoya Oyingcwele. Amen. Amen. So umremini athi kuwe hey hayi nikhonza nikhonzelayo. Amen. Amen. Kanti uphantsi ke-influence kaSathane. Amen. Wena ngowufuneka ube kwi-influence kaMoya Oyingcwele, influence kaThixo. Hallelujah. Amen. Mamela ngexesha uSathane alinga uYesu ithi iBhayibhile wathatha ekumoya wasiwa phi entlango. Ngefika phaa uSathane wayo-influencer bani uYesu. Wathi if wena Yesu ungaqubutha ababomi mna ndinguSathane ndiza kunika zonke ezikumkani ezi wena uziphathe only if uguqa uyambona umbonisa ubutyebi bezwe ke ngoku yabo. Amen. Ufuna um-influence ingqondo yakho uba makayiyeke nasezulwini ahoye yena aphathe lonke ihlabathi. Amen. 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 So uSathane wayo-influencer uYesu Kristu. Amen. Amen. Ukuba makaguqe kuye abe nobutyebi. That is why ithi iBhayibhile konceda ntoni na uba umntu azuze bonke ubutyebi behlabathi ze alahlekelwe ngumphefumlo wakhe. Amen. Amen. Kukho abantu namhlanje abarhayela ufana nezityebi abangazaziba kwenze njani zibe zizityebi.
Amen. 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 Ufumene i-influence oba ezamoto ezizalatana ndiyazirhaya ndibe nazo. That means ngobona nje ndiyakwazi uku-influenceka. Amen. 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 Ngobona nje uba uhamba ngale ngomso ahambe le ngomso ufumane i-influence uthi uyombuza wenze njani athi hayi ndizakubonisa uba nenze njani kanti uzakuthwalisa. Amen. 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 So izinto that's why ndibambe sona nangothini nangobona. So i-influence iyakwazi uhamba ngamehlo, iyakwazi uhamba ngova ngendlebe, Amen. iyakwazi influence ihambe ngoba ubona ngamehlo, uva ngendlebe, umamele abanye abantu, ubukele i-TV, Amen. u-influenceke yiloo nto qha. Amen. Amen. Iyakwazi influence ihambe ngokwe-waves zikamoya okanye kuze i-influence kamoya omdaka. Uthi ungene ngulo moya omdaka kanti uzo-influenswa ngumntoni? Ngumoya omdaka. That is why abantu kuthi abanantoni banamadimoni under the influence of the demons. Hallelujah. Amen. So uve kuthi umuntu namadimoni kanti under the influence of idimoni. That means umoya we-influence olidimoni influencile wangena kuye. Hallelujah. Amen. Obengene influence yomoya omdaka abe nesigulo, angene influence yomoya omdaka angalali ebusuku, afikele i-influence yomoya omdaka athi ndiyakrwitshwa. Amen. Amen. So ngoku masibe under the influence of the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. If sakwazi ukuba nayo i-influence of the Holy Spirit, sizokwazi ukudiscenda, sokwazi ucikida uba ingaba ngumntu kaThixo nalo, ingaba le nto ithile ndiko na, ingaba ishoba uThixo na, ingaba irari okanye irongo na. Laa moya uthi ngumoya othi wocikida. Hallelujah. Amen. So loo nto yoba sibe nomoya oyingcwele we-influence of the Holy Spirit sizokwazi ukwehlula. Amen. Amen. Hayi ndizawunika imoto izoba ngumamfundisi benkonzweni yam. Mamafu ndizawunika imoto, ndizawunika i-ofisi, ndizawunika ibandla. Every month 50,000 ingena empokothweni kuwe. Amen. Amen. Kanti ufuna nje into yoba zuza zoba ndizawunika zona, awunike nyanjani futhi uzolahlekelwe ntoni? Ngumphefumlo wodwa. Amen. Amen. Njengomhlawumbe nawo u-influence ngezinto azithethayo, uqombelelo bezonqendele bena-60 years ndingabunamoto bathathe nathi imoto kanti u-influensekile. Amen. Amen. Yi-bad influence. Amen. Hallelujah. Amen. So influence yinto enzalo. Hallelujah. Amen. Uthi hayi wena afike umuntu ene-bad influence athi ewe. Amen. Amen. Manje ubonisa iqala i-influence. Uthi nansi imithi, nansi igada se-Edeni. Yabona Adam no-Eva, nanku umthetho ndimnike le ndoda, hambani ngawo. Wahamba uthi ngozinto zakhe, ngoduka ihlabathi lakhe. Amen. Amen. Xa buyayo ubuya ngoku laa mithetho beseyibekile i-influence nguSathana apha ku-Adam. Amen. Wathi Adam uphile, wathi wancoma hayi ndibangazime ilizwi lendoda liyafika, ndibangacasa liyafika izwi, ndibangafika ndibangazifihla liyafika izwi. Wathi ndive isandi sakho lathini ndabaleka ndazimela. Amen. Amen. Ngoba loo nditheni ndisenza nxiba wawuthi kufe ngabani. Amen. Kanti uAdam ufumene i-influence yoba yabona ngoku uhamba ngase awunxibanga and loo mthi kuthiwe susutya ngulo fama wena utya kuwo. That means ufumene i-influence yoba phula umthetho ndoda ngexesha lemkile. Amen. Uve uThixo uqobo, umhlawumbi wena uve mna walunga endleleni zakho kuba ndimshumayela ndifunda iBhayibhile. uAdam weve uThixo uqobo. Amen. Abantu besebabili ngelaa xesha eliya. Amen. Ngelaa xesha. Amen. Amen. Kodwa uAdam wa-influenswa nguSathane. That means lena indaba ye-influence yiposition enzima. Amen. Amen. Yiposition efana ukhala imculo ngaphandle ngosizayithetha kahle. Amen. Amen. Yileveli yemfundiso yethu apho khona funeka siyabona ngoku siqina isibindi, sinenkani, Amen. somelele, sinenkani sohluleki. Hallelujah. Amen. Sinesibindi asithandabuzi. Amen. Amen. Because siyazi uba i-influence yehlabathi ilungiselelwe thina. Amen. Amen. I-influence kaSathana ilungiselela abakholwayo. Amen. Amen. Kwavele kwathe phaya
eBhabheli nabo uThixo omkhulu wegolide ubakhala ixilongo bonke abantu ba-under the influence ongaguqe xa ukhala ixilongo. Amen. Baqonda oAbheni kuba thina we are under the influence of Jehovah. We are not going to bow. Hallelujah. Amen. Wabuza omnye ukumkani uba ingaba nyani na anizuquda na. Alana asizoluka. So, babesebenza baba under the influence of uThixo, not ukumkani. Amen. Kumkani asinoquda kuwo noThixo bakho. Amen. Amen. Because we are under the influence of uThixo, not izithixo. Hallelujah. Amen. So sikula level ke ngoba okanye zebe ilizwi olivile namhlanje umhlawumbe uzibini ulive kwenye indawo umhlawumbe zange ulive ngaphambili. Amen. Amen. But i-level ye-influence yi-level yokugqibela ehlula befundisi, ehlula opresident, ehlula abantu abancinci, ehlula abadala. Amen. Amen. Yabazalwane, i-influence yehlula abantu u-Adam, yehlula u-Eva, uThixo setheni sethethe wagcina. Amen. Yabahlula intoni? Influence. Hallelujah. Amen. I-influence wathi kuyona sekufamba uyayona nansi indawo afamba uya kuyo ifuthane wakhetha indawo ekude ezawugwegweleza kude kwame kutshona neyinqanawe endleleni ngenxa yantoni i-influence wayimfeza ngumoya omdala uba yefo le ndawo uya kuyo kuyatshapha abazali bayabulawa bayabethwa bayaqulunjwa qongwane yapho mna noba ngazothixo na. Amen. So noba manje kwathixo sowavile xa kufika i-influence bona ingqondo embili but usuka mhlawumbe masiyazile masiqondeni i-influence kaThixo. Haleluya. Amen. Singashukunyiswa, singathakatheki, singathakathisi bantu, singacingi uba thina sokwehlulwa, singacingi uba thina sonqotywa nguSathane. Masiyazi uba sikwi-level yabona njengoba sendithethile nto kuwe kuzoza abantu abazoku-influence ngoba uSathane uyayazi uba kodwa uxelele nge-influence uzofuna uzokuthesa uba elizwi belithela sithande uliviye nazo lokhu lamculo ubungcono ngoku niza ku-influence uba ngoku uDisemba siyamsokwehlula phaa kwam ndineedrinki ezininzi and ndifuna unikezana xa kufika ukho nebhiya apha. Amen. Amen. Ebethe kwezi idrinki ngoku xa ujongayo nazo nomnqongo webrandi eyi-1 apha kanti uyakuthini uyaku-influensa. Amen. Amen. Badla ngokuthi abaqoza xa ufike emzini uthatha nawe thakatha ufike indoda imani yabe ingabuyi ndawe sumane uyibuza. Amen. Amen. Baku-influenza izinto zehlabathi, izinto zalo mzi yakuwo. Noba ufike emzini onjani yiba under the influence of umoya oyingcwele. Amen. Sizayishumela kakhele sandiyenzayo. Maka siphakame isime ngenyango. Haleluya. Amen. Cela ubafaka abantwana bangene. Haleluya. Yeka. Haleluya. I-influence kaThixo ikhona kule ndlu. Haleluya. Amen. Elizwi libekiwe nje ngenxa yoba uThixo uyalazi uba lisifanele. Haleluya. Amen. Le level isikuyo siphansi kwe-influence kamoya oyingcwele. Haleluya. Amen. Makuthi xa kuze i-influence eziyi-100 sibambe i-influence eyi-1 kamoya oyingcwele. Haleluya. Amen. Sibambe izwi lakhe sibe phansi kwelizwi lakhe, phansi komthetho wakhe. That's why ithi ukuba niyandithanda igcineni imithetho yami. Haleluya. Amen. Because kuzofika imithetho emitsha ezofuna utshintsha lo umthetho niwaziyo. Amen. Haleluya. Amen. Adam wayewazi umthetho kaThixo wonke futhi kodwa wafika i-influence wafuna utshintsha. Haleluya. Amen. Abafundi bakaYesu babeyazi uba kuthiwe mabayeke ulwa nenhlanzelwane kodwa wanebuye saflathele nje baguqu waphindile elwandle futhi 3 times. Amen. Beyazi uba uyeza uthe bahlukane nenhlanzelo namalwandle. Amen. Bona sebevile, bona sebesindisiwe, bona sebegubukile baphindele enhlanzi ngenxa yantoni ye-influence uba heyi ngiqhela uba neemali zam ndiqhela uthengisa ngemgcwala icustomer ndithengisa ifishi ngopaya and umenze wam lo ungasindisanga uyaqhube yathengisa phaa make ndiyeka noba ndiphethe ebhayibhile nantsi i-influence next door. Amen. Amen. Omnye abuye futhi uyeka nyhani uthengisa. Amen. Bendizothenga ifishi eziyi-100 ke mhlawumbe kodwa uxa utenga 1 lo mntu lo. Amen. Oophetha